Malawi Today. Moni whispers mdziko la strangers tikulandireni konkuja ku K9 studio KwaZulu-Natal province Boma Durban dziko South Africa mawawa pa 15 March 2026 imene likhale kuti ndi Sunday ndikuti mu studio muno muli ndine Oswald Jumani 069 3915 ndiye ma 10 follow athu amenewo makamaka ndikuti tili pompaja pa ma conflicts ndi ma political unrest amene akuchitika mu Middle East ndikuti zamanga nthenje kwambiri mu dziko la Iran ngati ayini kulandira mtopola oyamba kuchokera ku dziko la America komanso Israel kwachoncho that conflict idapanga spark the whole Middle East tena pano ndikuti ili pamoto. Musayiwale kuti ku Syria ndi ku Lebanon kunali nkhondo kale pamene dziko la America limakaphulitsa pa 28 February kaphulitsa dziko la Iran mu Tehran ndikuti ku Syria kuli nkhondo kale, ku Lebanon kuli nkhondo, ku Iraq kuli nkhondo ndikuti tikabwa ku Africa kuno achina Libya nawonso anali ali pa nkhondo kale. Tikatsiteka cha kumusi pang'ono ndikuti Afghanistan ili ndi nkhondo ndikuti mmene America imakaphulitsa mu Tehran dziko la Iran limenelo ndikuti zapanga spark mayiko amene amaoneka ngati ndi amtendere achina Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Jordan, mayiko amene amaoneka ngati mayiko amtendere achina Turkey ndikuti Turkey imeneyo mayiko amene amaoneka ngati ndi amtendere amene adatsala mu Middle East andi mtendere wawo umadza kamba kakuvomereza zopepera zimene dziko la America adasayinirana nawo mmapepala ndi dzina loti mudzikumba mafuta, mukakumba mafuta tidzigulitsa mafuta awo m'madollars, kenako tikuphunzitseni nkhondo ndeti tenge makampu athu tiyike mmenemu zimene zidzakuthandizani ngati wina akada kufuna kukuwonongani ife tidzakhala tili pafupi kukutetezani ku chiwembu chimenecho. Awa anali ena mwa mapangano opepera kuwotera kuti ma Saudi Arabians, ma Jordans, azinzathu amene wawa chigawo chimenechi Kuwait, achina United Arab Emirates adavomera posadziwa kuti zonsezi it was designed pa zolinga ndi ma benefits a dziko la America komanso Israel ndi mayiko ena ku Europe, for example Britain. Mabesi awa zinsisi zake zadzika kuti phindu lenileni la mabesi amenewa ndikuti ndi la America. 069 10 follow yathu yaku K9 studio imeneyo mukatira mudzalankhula ndi mademini kutheka kuti mwini ma contribution tadzibwerani nkoni ndi nkhani sa Oswald Jumani ndili ndi nkhani izi zimene zikumveka taziunikani kapena iyayi zijazi mmanama zenizeni zake ndi izi osangobwera madzapempha kuti iyayi mutijoinitse group inde kujoina group kuli bwino koma ife timafuna kopena kumatsutsidwa pena kumauzidwa ako zochita chifukwa sikuti kalikonse kakuchitika ku Middle East kamene ife timakadziwa iyayi zilipo zina zimatijowa. Okondomvera ngati muli ndi chidwi chofuna kujoina Whispers College of Mindset Change dziwani kuti zomwe timakambirana ndi kuphunzitsana kumeneko sizikhala za nkhondo ya Iran yokha. Ayi, nkhondo ya Iran imene ikubwera Whispers of the Stranger ilipo, Whispers College of Mindset Change ilipo. Timaphunzitsanako zokhudzana ndi ma business, ndale, zaulimi, za mmabanja, za umoyo ndi zikhalidwe zosiyanasiyana zomwe zimakhudza miyoyo ya anthu ya tsiku ndi tsiku. Koma zodziwika zake malo athu ngosiyana ndi ma platform ena onse amene mumadziwa. Kusiyana kwa kumene kulipo ndikuti ife yathu tinayitcha kukhala college, sukulu pophunzitsanapo zinthu za phindu zokhazokha. Pa chimenecho college iliyonse imakhala ndi fee imene munthu amalipira ndi cholinga choti adzipeza nawo maphunziro. Nkuthawa kuti mudzafuna kujoina magrupu athu mukadzauzidwa zoti pakufunika kulipira fee kuti mukhale membala musadzaone ngati admin afuna kuberani. Ngati zimenezo simagwizana nazo zolipira pa chinthu chimene mukupindula chonde ndi bwino kumangomvetsera ma programs athuwa kumene amapangidwa forward iko chifukwa kumene kulibe amene amakhala mwaulere. Uthenga umenewu
tangopezera mwayi kuti tiuyike mu program imeneyi. Koma nkhani yathu ndekuti amanga nthenje pa nkhani ya nkhondo ya ku Middle East. Lero lino tikhale tikutambasula pang'ono malingana ndi nthawi mafunso amene anthu akhala akufunsa maka okhudza nkhondo imeneyi, kuti ndi chifukwa chani dziko la Iran likuphulitsa maiko ama Arabs anzake, kumakira kuti nkhondoyi adayiyambitsa ndi ma Americans komanso ma Israeli. Chodzika bwino ndichona kuti malingana ndi mwambo wa nkhondo, mwambo wa ndewu, ngakhale tamadziwa yemwe akusonkhezera kuti muyambane mumenyane, omenya amakhala amene wakumenya. So sizingakhale zachanzeru kuti mabomba amene akuombedwa kuphulitsa Tehran akumachoka ku Jordan, akuchoka ku Turkey, akuchoka ku United Arab Emirates, akuchoka ku Saudi Arabia, akuchoka ku Qatar, akuchoka ku Bahrain, akuchoka ku maiko amene wawa, ndi kumene kukuchoka ma missile, ndi kumene kukulukira ndege, ndi kumene kukuchoka ma drone amene akumakaphulitsa mu Tehran. Palibe chanzeru kwa munthu odziwa nkhondo kuti iwe nde udzipakira ma missile ndi kumaombera ku Washington, ndi kumaombera San Francisco, ndi kumaombera ku Texas, ndi kumaombera ku California. Ayi, sizogwirizana. Kukuchokera mabomba ako ndi kumene iwenso pofuna kubwezera uzinyamula mabomba ako kumalonjika kumene kufa. Kumene kuchokera mabomba ako ndi kumene kuli mdani wako. Ndikuti mathematics ake ndachidule a shortcut. Umaponya bomba pamene pakutuluka bomba, umaponya chipolopolo pamene pakuombedwa chipolopolo. Sungamati zipolopolo zimene zikuombedwa ndi kumapha gulu lanu zikuchoka kumanja, iwe nkumaombera kumanzere, ndekuti umene ndi ufiti matsenga mwina nkutheka kuti amati ayi ukaona chithunzuku amakhala kuti mfiti iwo ayima uku. Awa si matsenga, ndi zooneka. Masana dzuwa lilipwe tikumatha kuona missile ikuchoka ku Jordan kupita ku Tehran. Ndeno mafuna wabwezera aulutse missile ku Tehran kulunjika ku Los Angeles. Ayi ndithu. Ngati America yakwanitsa kuchoka kwa ku America, dziko lija linali ndi 51 states ka 50 states, kumazodzika bwino zonda kuti Israel is a part of American states, Jordan, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, United Arab Emirates, maiko onsewa ndi mapati a United States of America. Chifukwa mkati mwawomo muli malo amene sipagwira lamulo lililonse ntchito la dzikolo. Ndeti pamene ndi pa America, pali kampu ya America po, military base pamenepo ndi pa America. Ndi pamene pakumachoka mabomba pomapita ku Bahrain. Pofuna kubwezera tidziponyanso malo ake amenewo, chimenecho ndi chilungamo. Utapanda kutero sikuti kungolakwitsa komanso ukuchimwa, chifukwa uchitira mtopola yemwe sadakupute. Ndi chifukwa mukuona kuti Iran ili focused kwambiri kuponya mizinga komwe kukuchokera mizinga, despite kuti ndi dziko lanji. Koma ngati dziko linakwanitsa kupanga haba kapena host ma Americans kuti adzichitira chiwembu dziko la Iran, ndi kuti dziko limenelo ndi gawo la dziko la United States of America. Tiyesa funso limenelo layankhidwa. Funso namba 2 ndiona kuti kodi nkhondo imeneyi ili ndi impact yanji, kapena Iran idzapindula chani pamapeto pa nkhondo imeneyi. Nkhondo imeneyi ndi funso limenelo ndiona kuti mwina ngati history tinayo kutali yokhudzana ndi dziko la Iran. Dziko la Iran takhala kulitchula kuti ndi dziko limodzi limene lili ndi mbiri yoposa zaka 7000. Kunalibe America, kunalibe Britain, kunalibe Malawi, kunalibe Roman Empire before Persian Empire. Empire ya Persia ndi yakalekale, ili ndi history yokhudza atumiki. Musaiwale kuti mtumiki Abraham amene wabereka Israeli, for Abraham sanali mu Israeli, sanali mu Yuda, anali mpersia. Kwawo kunali ku Iraq. Iraq imene iyi ndi malire Iraq ndi Iran, ndipo tikafufuza history ikuonetsa kuti Iran ndi Iraq idali empire imodzi. Kumene kuku ndi kumene kuna badwira Abraham, ndipo anasamuka kulowera mitunda ya ku Palestine, kunali kuthawa kapena kwachokera Hajaran Jamila, nsamuko wabwino umene adasamuka owasamukira bambo ake kapena kuti makolo ake ndi anthu ake
kamba kuti anthuwo adali olimba kwambiri pa nkhani yopembedza mafano. Kwa choncho Abrahamu atawalalikira za ukulu wa Mulungu anaona kuti sakugwirizana, ndipo mpaka anachita upo osonkha nkhuni zochulukitsa kwambiri dziko lathunthu, aliyense abwere ndi mtolo wa nkhuni ndi kuyatsa chimoto, ndipo chimoto chimenechi chinali choti amuotchepo Abrahamu chifukwa chodana naye kwaletsa kupembedza mafano. Abrahamu atamponya pa moto mwa mphamvu ndi zisomo za Mulungu, Abrahamu sadapse ndi moto. Adaulamula Mulungu moto kuti moto khala ozizira ndi mtendere kwa Abrahamu. Mulungu sanangoti ukhale mtendere ndi ozizira, otherwise bwezi moto osakuotcha chinthu mpaka lero. Bwezi ukumayaka koma sukanaotcha chilichonse. Koma Mulungu specifically adanena, iwe moto khala mtendere ndi ozizira, usaotche thupi la Abrahamu. Ndi kuti chimene moto sungaotche ndi thupi la Abrahamu. Ndipo moto unagwira ntchito imeneyi. After that anthu adamutenga kukhala Abrahamu ngati wamatsenga, mfiti, ali ndi mulungu wake nthakati. Kwa choncho chikhalidwe chidayamba kuvuta kwambiri Abrahamu ndi azibale ake ndi makolo ake. Ndipo kenako Abrahamu chimene adachita is to forgive his enemies, ndi kuwapempherera kuti Mulungu adzakuongoleni chifukwa ndinu anthu osochera ndithu, koma sindingalimbane nanu, ndinu makolo anga, munandibereka, ndilibe mphamvu yokuchitirani nkhanza. Pali chiphunzitso, anthu ena mmatukwana azibale anu chifukwa amaledzera, anthu ena munatukwana makolo anu, munasiya kuwathandiza makolo anu, mmapempherera zoyipa makolo anu simple chifukwa kuti mwina mwake sakhulupirira zimene mumakhulupirira, sachita zimene mumayembekeza kuti akadapanga. Ayi ndithu, chiphunzitso chiona kuti ndi makolo anu, ma rights awo pa inu amakhalabe intact regardless kuti zipembedzo zanu nzosiyana. Muyenera kuwachitira chilungamo makolo anu regardless kuti amaledzera, kaya mukapatsa ndalama matani, sizikukhudzana. Abraham adasiyana ndi makolo ake kusiyana kwabwino. After that he traveled kumapita south kumalowera mtunda wa ku Palestine. Atafika mu Palestine anapeza kuti dziko lija it was already conquered ndi ma Palestines. Munali anthu. Palestine sikanakhala dziko la empire, ndi malo ofunikira kwambiri. That piece of land panali anthu kale, ma Palestinians, Philistine, azinega amati ma Philistines, chifukwa chona kuti in Arabic kapena in Hebrew kulibe p, ndi amati Philistine, Palestine. Israeli anali munthu amene anabadwa ndi kukulira mu dziko limene la Philistine. So nali dziko potential chifukwa ndi pamene padali podutsa ma caravan anthu ochoka maiko aku Yemen, Jordan, Syria, Iraq, Iran, Turkey. Njira yawo yopita ku Africa amadutsa mu Philistine pa zifukwa zanji. Amapita ku Egypt, ngati simukuyiwala maloto a prophet kapali mtumiki wa Mulungu Joseph adalota ng'ombe zonenepa zikudya, ng'ombe zowonda zikumeza zonenepa. Analota tirigu akuzungulira tirigu nzake kumapululira pansi. Awa anali maloto amene mfumu ya ku Aigupto idalota. Ndipo musayiwale nthawi imene nkuti Joseph ali ku ndende pa mulandu onamiziridwa kuti amafuna kuchita zachisembwere ndi mkazi wa mfumu ya nthawi imeneyo. Ndipo ali ku ndendeko anthu awiri adalota, winayu akuperekera mowa kwa mfumu, ndipo winayu adalota maloto atanyamula mbale, muli zakudya mbalemo pamutu pake, ndipo mudadera khwangwala ndi kumajompha mu mbale imeneyi. Joseph pakutanthauzira maloto adati, iwe amene ukuperekera mowa kwa mfumu yako, ukatuluka ku ndende kuno milandu yako ikathetsedwa ndipo ukakhala m'malo mwake otumikira ku nyumba yachifumu. Iwe amene walota pamutu pako utanyamula mbale muli zinthu, ndipo mbalame imadya kuchokera pamutu pakopo, mulandu wako udzathira mafawo, mapenate. Baba kunoko mudzatuluka ndipo ndinu mukalandira death sentence. Mphamvu imeneyi mwayo umenewu Joseph adali nayo. Musayiwale kuti chiyambi chake anali maloto amene adalota kwawo Palestine, amene adauza bambo ake Jacob kuti bambo, ine ndalota nyenyezi, mwezi zokwana 13
zikundigwadira. Mmene amati 13 awa anali ma brothers yake ochokera mwa azimayi ake atatu. Musaiwale Jacob anali azikazi over 3 ngati si 4. Ndipo banja lomaliza kwambiri mkazi wang'ono kwambiri ndi amene anabereka ana awiri Joseph kapoti Joseph ndi Binyamini Benjamin. Si Netanyahu tu. Benjamin mtumiki wa Mulungu. Kubanja limene anawa then Joseph ndamada kuti maloto amenewa. Maloto amene ndamada mpalamulira moto. Chifukwa anali maloto amene mudali masomphenya akulu kwambiri. Musaiwale kuti kudzera mmaloto Mulungu wavumbulutsa aneneri. Kwa choncho ngati mmalota dziwani anthu auza maloto anu. Maloto sitima mbwetuka akhale abwino kapena oyipa. Maloto sitima bwetukira wina aliyense. Muli uneneri, muli utumiki, muli masomphenya mmaloto. Tati ndizisiyeni uko tithamange msanga. Through that maloto zinabweretsa mavuto pa moyo wa Yosef, ndi zimene zidabweretsa njiru yakuti mpana amutenge akamponye pa chitsime adamutola anthu amene anamtola Yosefe. Chifukwa tiona kuti Palestine ndi dziko limene lili ndi mbiri nalonso yakalekale, chifukwa ndi njira imene anthu a business amadzilumikizitsa kuyenda wapasi. Kwina kumadutsa anthu ngati from Saudi Arabia to Djibouti, from Saudi Arabia to Ethiopia, pamene papa amayenda anthu pa mabwato. Koma anthu osauka oyenda wapasi amadutsa kuntunda ku Palestine pokalowa mu Aigupto. Chifukwa kumene ku Africa kumamveka ndi mbiri ya fertile, zolimalima ndi zokolola kumene kukuzimatheka. So mu nthawi ya Joseph mmene mumu kunadzagwa chilala ali ku Aigupto ku ndende chanchani zinachitika. Mumadziwa anali minister of National Food Reserve Agency. Kumene koko tikungogawanako ngati mbiri tikufuna tingodziwa Iran ndi Palestine. Kwa choncho pa Palestine ipa inali njira. Nde njira ikudusa pa trading ndi palunzu. Pa Palestine patu ndi palunzu, pakamuzulodi, pakanengo, pa busy, ever busy 24 hours. Pamakhala kuti pakuchitika zina zake. Ndi chimekira manga Palestine. Ndipo ali samadzoti ndi potential malo amenewa. Kukhala ndi business yako ndi business will boom. Chifukwa anthu osochoka ku Europe kupita ku Africa njira yawo ndi imene. Anthu osochoka ku Africa kupita ku Europe, Asia, Middle East njira yawo ndi imene. Munthu utakhala pa ndi business, kaikhala hotel, kaikhala rest house, kaikhala restaurant, kachikhala chani, you still make money. Kati kumvanapo ndi Abraham anadutsa malo amenewa. Ndikupapeza kuti pali anthu kale anati ayi anapitilira mpaka kwa Igupto kumene adakabwera kuja ndi mkazi nzakazi Hagara. Nkhani yaitali tikati kuti khala tukamba sono nkhani za zipembedzo. Koma chimene funa ndingodza chiona kuti Iran nthawi imene yoyo inali kale ili empire. Nthawi ya Abrahamu yo inali ili kale empire. Ndiye muganize kuti kumene kukungati kumabadwa mtumiki ngati Abraham mudzoti kunali anthu. Komanso anthu ndiwo anali ochuluka. Saka nabuka mtumiki wa Mulungu mphiri mwa yekha adzimuza nda. Ndiye kuti ngati pakubadwa mtumiki pali anthu. Ngati Mulungu akwatumizira mtumiki anthu ndiye kuti anthuwo achulukana ndipo ayamba panga zosokoneza. Ndipo ndiye palibe chimene cha anthu chimapangitsa kuti achulukane, akachulukana ayamba panga zosokoneza posakhala civilization. This is why kwa America kuli anthu ambiri, kuli civilization, ndi chifukwa zinthu zambiri zonyasa zimambira kumeneko. Ndi kumabwera kwina konseko. Zamathanyula, mavaccine, nkhondo, technology, zambiri you can name it. Maiko ena amachita panga kope ndi kupanga advance. Koma kuyambitsa zimato ziyambire kumeneko. So ku Iraq and Iran it was already civilized. Ndi chifukwa kumachitika fasade zoononga zambiri. Kunali anthu amakani anthu azochita. Sachita anthu awiri zimenezo. Chimaina kukhala chigulu. So it was already an empire. Kwa zaka ndi akhala kumamenya nkhondo protecting empire yawo ija. Teteza mafumu awaja mpaka kumene ankagonjetsedwa. So there ndi pamene munthu akuyenera kudziwa kuti Iran ali ndi history, ali ndi mbiri yoyenera kuyiteteza. Ndipo mbiri yawo yosiyadzulo siyadzana. Nkhondo iyi pamene akumenya sakungomenya kuti muziyang'ana Chisilamu ndi Chikhristu, Chisilamu ndi Chishia amene anthu akulankhulira. Anthu awa anali omenya nkhondo amphamvu oteteza malamulo awo ndi territory yawo ndi empire yawo way back before zipembedzo. Kwa choncho ali ndi agenda
ali ndi purpose imene amamenyera nkhondo. As we are saying, Abraham anabadwira dera limeneli, analephera kuti awapatse anthu achipembedzo mpaka amene anasamuka anali iyeyo. If you can see that, palibe chipembedzo wene. So kwayang'ana anthu awa ndi diso la chipembedzo ndi chifukwa choti alipo anthu ena amene amamva kukoma akaimva nkhani munjira ya chipembedzo. Ndi akhoza kula nkhani mwa chipembedzo, mungathe kuona mwa chipembedzo chifukwa inu ndi anthu amene mmamva kukoma chilichonse kuti chikambidwe mwa chipembedzo. Mmene ali anthu andale amamva kukoma chilichonse chikambidwe mwa ndale. Ali ngati afiti ndi anthu okhwima. Kugeya angathe kutemera mankhwala. Uli ndi tulo kusinza kwambiri, what you need is just to take a rest, angathe kuti mukamwe mukakumbe mtengo wakuti mukamwe. Iya. Si zonse zimene manoti ziziyang'ana ndi ifake fanana kuti it's a college of mindset change, kusintha kaonedwe kaganizidwe ndi kachitidwe ka zinthu. So ngati anthu afuna kudziwa phindu limene Iran likufuna, hayi phindu ndi lodziwika. They got a legacy to protect. 2, akudziwa kukula kwa empire yao, kukula kwa ufumu wao, mphamvu zawo ndi zomwe ali nazo ngati dziko. Zonena kuti ngati atapanda kuzipanga defend, that will be the end of Iran. Kwa choncho ayenera kumenya nkhondo ndi magazi, mafupa, minofu, misempha, chani chilichonse chimene angatogwitsa ntchito to win this war ayenera kutero. Komanso musayiwale kuti America si mdani oyamba ofuna kupanga attack Iran. Ngati kuli kuyiwala, ikuyiwala ndi Americayo kuti when was Iran established? Ndi akayang'ana mu chaka chimene Iran inapangidwa established, adziwa kuti kuchokera pa nthawi imeneyo kudzafika pa 28 February pamene America ikupanga launch nkhondo ku Iran. Iran iyo yakhala ikumenya nkhondo zingati in these 7,000 years. Akapadziwa awerenge nkhondo zimene Iran inaluza, awerenge nkhondo zimene Iran inapambana ngati empire, ngati dziko, ndi awerenge kuti anapanga chani kuti apambane. Chinthu choyamba chimene sitingakwanitse kupanga kope ndi royalty imene anthu awo ali nayo, umodzi, mgwirizano. Mungathe kuona kuti ku Israeli kuli mabankers, anthu akulowa pasi pa konkiro makabisala. Anthu maiko mwa makwera ndege kuluka kuthawa. Mukapita ku Iran, this is the month of Ramadan, anthu akusala, anthu akutuluka m'manyumba ndi mapempherera m'misewu, mabomba akugwa koma palibe amene akuthawa. This is how royal they are kwa zitsogoleri awo, komanso this is how patriotic they are ku dziko lawo. Ndi chinthu chimene singapange compare. Maiko onsewa amafuna kuyambanitsa ma Iranese kuti agalukire boma, dziko lija aligawe, alipange divide, akatero basi ufumu umene udzathe, ukadzatha iwaja amadziwa kuti zatithera. Ndi Iran purpose yoyamba yakumenyera nkhondo imeneyi ndiyoti ali ndi legacy yoti ayipange protect. They got something to lose. Tiye ndithamangeni ndi mafunso ena. Nanga nkhondo imene ingakhudze bwanji dziko lapansi? Nkhondo imene iyi ikukhudza kwambiri dziko lapansi ngati imene imakhudzira nkhondo ya Palestine. Tanena kuti Palestine ndi palunzu, Palestine ndi pakamuzi road, Palestine ndi pakanengo. Tikatseka pakanengo tichite mwayi popeza kuli misewu ina. Koma tikatseka pakanengo ndi kuti ochoka ku Kasungu sapita ku Lilongwe, ochoka ku Salima sapita ku Lilongwe, ochoka ku Nchinji sapita ku Salima. Ndi mmene zilili. Kwa choncho malo ngati Iran ndi Palestine, in the eyes of anthu oyendetsa zinthu za dziko lapansi, amaona ndi malo amene ali ndi potential. Iran ya Palestine kuntunda, Iran kumadzi. Njira ya Hamas ikupangidwa pano controlled ndi Iran. Ndeta ganizani Iran ija atayipanga invade aitenga ma Americans. Ndi ma Americans apanga control Hamas. Mukuona ngati kuti victory imene ingakhale yaying'ono. Iran ili ndi uranium. Iran ili ndi chidziko chachikulu. Iran ili ndi ma mountains. Iran ili ndi ma natural resources unnamed. On top of that, Iran ndimeli ndi upper hand of Hamas. Ndi ayipange invade. Hamas ija idzipangidwa control ndi ma British ndi ma Americans. Sibasi. So America itapanga achieve nkhondo iyi ndi kuwina Hamas. Si chinthu cha masera.
America ndi Israel adawina nkhondo ndi kupanga control Palestine si chinthu cha masere ndoti agwira pantima ndi panchombo kapoti kugwira pa khosi ndi panchombo pa dziko lapansi ndoti panchombo ululu pa khosi munthu alephera kupuma. I can't breathe. Dziko lonse suffocated. Iwo adzikwanisa to suffocate us through kutimana mafuta sadutsa apa safika kwanu and the rest akupanga controls yakuzona zikuchepa. Lero lino mphamvu za America zopangidwa measured only pamene Iran yagwira Hamas. Now you can measure mphamvu za America. Mphamvu za America the Brent crude mafuta ndi mphamvu za America. Sikuti kugula kokha ndi kugulitsa mafuta ako. Koma mafuta onse akugulitsidwa ndi akukumbidwa ndi kugulitsidwa dziko lapansi lino pogula anthu amagwiritsa ntchito US dollar. Kugulitsa ntchito kokhako ndalama za anthu amagulitsana m'mabanki. Pamene mukugula chiwongoladzanja, pamene mukugulitsa chiwongoladzanja. For that reason, mabanki amene wamene adzipereka chiwongoladzanja ku dziko la America chifukwa chosintha ndi kugulitsa foreign currency ya madollars. Zimezo ndizoti ola America idasankha mango khala ku nyumba. As long mukugulitsa ntchito American dollars, iwo aja amakhadi apeza phindu. Ndi chifukwa naika malamulo amphamvu kuti kugulitsana ndalama izizi kunja kwa bank mudzimangidwa. Chifukwa makhadi mukuononga business ya munthu winaga. Kunja kuja mukamapanga ma interest amachasabira ku bank sikoma sonkho ku dziko la America. As we are saying, aiwanda ngati dziko la Malawi likumakhomabe msonkho ku dziko la America chifukwa cha kupanga business ya kugulitsa ndi kugula ma US dollars. For ma dollars anthu agulitsana kukhonde panja. Taziye ndizisiyeni hapo. That reason ndijifake tikona kuti nkhondo imene ija chinthu china ili ndi impact ku dziko lapansi chifukwa chona kuti 20 to 30% ya mafuta amene pa dziko lapansi panati magawana akina Bahrain wa akina Kuwait akina Saudi Arabia akina ndandanda wonse amene achulaja njira yawo ndi imene amadutsira mafuta pobwera ku Indian Ocean ndi kumapita nyanja zina ulendo ku Malaysia, Japan, China, India akina Africa njira yawo yoti adutse ndi pa Hamus. Andi musaiwale zakudya ndi zinthu zina ma products ambiri amene amachidwa maiko aluya komanso kuphatikizapo ku Europe popita ku Asia njira yawo ya pamadzi ndi Hamus. Komanso zinthu zambiri zimene zimapangidwa ku Asia, Middle East popita kwa azungu njira yawo ndi Hamus. Ngati sizidusa ku Hamus ndiyoti njira yawo ndi Palestine. Malo awiri. This is why malo awiri amene wawa nthawi zonse pa makhala nkhondo ndifakati manodi nkhondo zimene sizachipembedzo. Unfortunately, anthu majority akupezeka malo awiri amene onda asilamu. Ndiye cowardly tingathe kuyang'ana kuti nkhondo ikuyang'ana Chisilamu. Anthu sakuyang'ana Chisilamu. Ngakhala asilamu azini yake okanakhala kuti nkhondo ikuyang'ana Chisilamu, ma Saudis sakanakhala mbali ya America. Ma Bahrains sakanakhala mbali ya America, anthu aku Jordan sakanakhala mbali ya ku America. Zikanakhala ngati nkhani ikukhudzana ndi chipembedzo. So impact ya dziko lapansi ndionera kuti ma business ochoka ku Middle East Asia kupita ku Europe kugwitsa ntchito pamadzi sadutsa pa Hamus. Ma business ndi ma oil tankers yana chilichonse chochoka ku Middle East komanso maiko ena ku Europe kupita ku Asia ndi Middle East sakudutsa pa Hamus. That impact tikamati 30%, 40% tikuona ngati nchinthu yaching'ono. Chifukwa ngati malo amodzi pakudutsa 30%, ndiye kuti 70% iyo muigawe ikuyenda pa ndege, muigawe ikuyenda mu nyanja zina, muigawe ikuyenda matraki ku mtundako. Koma pa zonyamula zonse za mtengatenga, ndege singanyamule katundu ofanana ndi galimoto. Galimoto singanyamule katundu ofanana ndi sitima ya pamtunda. Sitima ya pamtunda singanyamule katundu poyerekeza ndi sitima ya pamadzi. Hamburger Zoot ndi imodzi mwa sitima zonyamula makontena. Come here in Durban. Sitima imodzi imanyamula makontena 966. Makontena, inu maidziwa kontena. Truck imodzi imakokaterera itanyamulapo kontena imodzi. Hamburger Zoot imanyamula 960 chakuti containers pa sitima pamodzi ukhazika makontena amene. Murati mwatume matraka akanyamule akhoza kutha chaka makatsitsa katundu pa truck pa sitima. Ndiye ngati njira imodzi imene ipa kudutsa 30%, 70% mukaigawa kenako ndi madontho. Mwachidule half ya economy ya dziko lapansi njira yake ya kulowa ndi kutuluka
ndi Hamas komanso Palestine. It's the greatest impact ngati malo amene wawa atakhala kuti sipapezeka ma solution mwa msanga. Izi ndizimene fani ngoti phindu la Iran lijani talitchula. Impact zomwe zingapanga affect dziko lapansi ngati izapitirira ndi chani ndi zimenezo. Ndi chifukwa chani Iran sikuponya mabomba ku America tafotokoza. Mafunso atatu. Chifukwa cha nthawi tiye ndisiyanike ipompo. Koma mphekesera zikumveka ndi zoti Benjamin Netanyahu nkutheka kuti wamwalira, adachita kuphedwa, sikuti wamwalira ngati amadwala, anaphedwa ndi zida zoopsa za dziko la Iran. Apa lero sitikufotokoza kuti mamizalo mizinga technology yanchani zokhudza ndi Iran, koma timango yankhako mafunso ena mwa mafunso amene anthu ma followers athu amakhala akufunsa maka pambuyo pa ma programs tikapanga. Mwandine Osodi Juman konkoja Kenan studio kwa Zonta Province Boma Deben 06930915 the 10th floor yathu kuno mukalero tidzakhala kuti tikulankhulana ndi kuthandizana muzomwe tingakwanitse kukuthandiza nazoni. Mukhale ndi tsiku lopambana, chisondo osayiwala kupembedza kuti Yehova apitirire kukhala wachifundo pa ife. Mwakomanonse, bye bye.